compare à personne. Il faut bien gérer cette comparaison. Ne te compare. Celui qui se compare à quelqu'un, il aura 3 sentiments. Le premier sentiment, tu finiras par être triste. Parce que tu trouveras toujours quelqu'un qui te dépasse. Le deuxième sentiment que tu auras, tu finiras par être jaloux. Parce que quand quelqu'un te dépasse, ça ne peut pas te faire plaisir. C'est comme ça qu'il y a des gens qui sont tristes, jaloux. Et le dernier sentiment, c'est que tu finiras par te haïr toi-même. Il y a beaucoup de gens qui ne s'aiment pas.